Ɛ nɛr mal wee kä yɛ, so lar yɛ tɛth lɔaac ɛn dämandun yɛɛr. Inɔ cä ben walɛ kɛ cäŋ 26 kä pay 4 ruɔ̱n 2026. Kɛ lɛr comni kɛn ta̱a̱ gaŋ kɛ dee kɔr gaŋ dee gua̱n tɛr. So ner ɛ bun da̱ŋ diɔ̱k te lan ka ner kä social media. A lan cä ben walɛ ka agenda ni ti cop diɔ̱k ti go̱o̱r ɔ bä lat yɛ. Inɔ. Kora time da la kui̱ ɛ jɛn cä kɛ lɛl la bä kɛ lɛl la kɛ pɛth. Ɛ cäŋ kɛ naan ɛ ben, so banɛ wä jek yɛn ɛ tin lɛt kɔn pec kɛɛl, so bia lɛt ni kɛ ta̱a̱ la yɛn lɛt kɛ yɛn ɛ wän ŋa̱cɛ. Ani banɛ ku jek bia ku cuɔp lɛɛr. Kɛ wä la tëëk ɛ nɛy ti thil internet mi di̱i̱t mi rɔŋ. Guamɛ ta̱a̱ kɛ ka dhaŋ diɔ̱k ti go̱o̱r ɔ bä ruac thi̱n walɛ kɛ ɣöö ɛn lɔ̱ŋ la̱tdä kɛ kui̱ comä kɛn caap tin dee kɔn kɛ la̱t kɛ ɣöö dee kɔn rɔ gaŋ. Inɔ. Ɛlan tëëkɛ riɛt mi go̱o̱r, tëë ruac mi go̱o̱r ɔ bä la̱t ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱rä tin carɛ dɔ̱ ci SPLM-IO dɔ̱ ci fail. Ti ruac dɔ̱ bi raan ruac kuäth, bi raan ruac la thilɛ hope. So go̱o̱r ɔ bä tëë bä la̱t kɛ walɛ. Mɛn dɔ̱diɛn mɛn lɛr rɛwdɛ wëë kä community Gaa-jaak in te kä Maiwut. Ti la ŋuɛ̈tni. Ɛn ram mi lar jɛ ŋuɛ̈t, ɛn ram mi tekɛ future mi go̱o̱rɛ dee mi gɔaa lat nhiam. So nɛmɛ wëë kä yɛ. Inɔ. Wëë kä yɛ nɛy diaal tin te raan mi dee luaŋ mi dee lat mi gɔaa kiɛ ŋuɛ̈t. Kä Maiwut mi la raan ciɛ waw, ram mi la raan ciɛ nca̱a̱ny, ram mi la raan thiɛɛni ciɛ nta̱a̱r. Tin te kä Maiwut. So lɛr rɛwdɛ nɔmɔ. Kiɛ cumä rɛwdɛ. Cumä diɔ̱ɔ̱kdiɛn bä guut kɛ yɔ bä guut kɛ mɛn bi kɔn cuc kɔn nɛy ti cɔal Gaa-jaak kɛn ta̱a̱m wä kɔn thi̱n. Ram bi wecdan nöŋ riɛk bɛ lat yɛn ɣöö ɛ Ezekiel Lol Gatkuɔth. Ku la Lol Gatkuɔth kɛ ŋu? So kɛn tɔ̱tɔ̱ bä ruac thi̱n tämɛ. Yɛn ɛ diɔ̱k ti ben tɔ̱ni welcome, ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cia ben. Bä wä kä agenda nhiam ci mɛn cɛ kuɛn. Agenda nhiam ruac mi wä kä nɛy tin kɔn tin kueth kɛ ɣöö la ɛn tëëkɛ kueth mi cä nɛn gɔaa kä social media cä ruac thi̱n lɔŋ ni ɛ gua̱a̱th bäär la ni luäk kɛ parable mɛ mi cä gua̱n di ci ciöt lɛ ban ka̱m raar cɛ la̱tɛ. But ɛn tämɛ cɛ ruac kɛ kui̱ gua̱n mi cä la̱t cɛ ŋi̱i̱c cɛ ku jɔɔc kueth cɛ wä kä nɛy ti ŋuan ci nɛy ti ŋuan ben mɛn nɛy ti la wun ti ŋuɛ̈tni. Cikɛ bä raar kä kueth kɛn chairman of SPLM-IO la gua̱ndan ni Gat Machar. Nɔ kä kueth tha̱a̱ŋdiɛn bä. Kueth kɛn IO in general, ɛn IO kum mi fail thi̱n mi bɛ luäŋ kɛ ŋu. So ci kɛn te nɔnɔ. Ɛn mɛn bä kul lar jɛn. La IO kueth yɛn ɛmɔ. Kɛ mi kueth yɛn ram in la kuäär, kueth yɛn ni kɛ ɣöö kuäär IO. So IO kueth yɛn ɛmɔ, tëëkɛ mɛn individuals. Inɔ ti te thi̱n, tëë nɛy ti ŋuan lɔŋ ti te thi̱n. Mɛn dɔ̱diɛn IO la tëëkɛ liaison office, gua̱thni ti ŋuan, wi̱i̱ ti ŋuan. So tëëkɛ maktabni kä different country in Europe, kä country ni Europe diaal diɛ jɛ thilɛ gua̱a̱th mi kɛn IO te maktab thi̱n mi tekɛ liaison kä kumɛ European country. Inɔ kɛ ɛn maktab mi lat kɛ kä Western world wanɛ la tëëkɛ liaison. So tëëkɛ liaison kä European countries, every gua̱a̱th tëëkɛ liaison office thi̱n. So te IO tëëkɛ maktab ni ŋuan kä America. Kä North kɛnɛ South, mɛni Caribbean country tin te kam North kɛnɛ South America. So te IO tëëkɛ maktab ni thi̱n te tekɛ seal. So IO tëëkɛ maktab ni bä diɛw jɛ tëë maktab kä different part of Africa. Ci Ethiopia tëëkɛ liaison office thi̱n kä Addis Ababa, kä tëëkɛ liaison office kä Gambela. Inɔnɔ. So kɛn maktab ni tɔ̱ tekɛ thi̱n kä diɛw jɛ ɛn gua̱a̱th ti raan thi̱n mi raan South Sudan. Mi te la opposition te IO thi̱n. Mi nyuuth ɔ mɛ ku yɛn lɛ lat ɔ. So IO fail dee buɔ̱m ku IO ci rebel. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ŋäc ŋɔak ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ dee lar ni Western world tin nɛy tin ci lät kɛ democracy tin ku wi̱i̱ tin ku raan lɛ ja̱ bi human being bɛ luar la tin luth humanity. So ci IO ci kɛn cɔl ɛ rebel. Cɔl kɛn ɛ la party mi ca rialikä mi bi election lip cɛn kɛl ca election lat bɛ country bɛ naŋ kä development. Ala bɛ reformation bɛ wä lat ci kɛn cɔl ɛ rebel. Ko̱ tin lat IO kɛ thilɛ mi nyuɔth revolution thi̱n. Ala Riek Machar mëë dan duŋ cɛ lat la ku la go̱o̱r ni wä woc ɛ Salva Kiir cɛ mi la cɔal kɛ kɛ thok jɛ la ni ingilab. So mi cɛ la ni ingilab mëë dan la go̱o̱r wä woc ɛ Salva Kiir kuäärä kɛ ko̱r. Salva cɛ dee ŋot kɔam in ta̱mɛ kɛn ɛ Jiɛŋ Council tɔ. Ci nɛɛk kɛ wä ri̱n ro̱o̱diɛn la dee bɛ lat kä South Sudan kɛ citizen ci ca joc. Ala ja̱a̱ŋ ci kɛn ko̱r ji̱ IO ci kɛn dee luaŋ. Kɛ mëë lät kɛn ca lo̱k ɛ nɛy diaal tin te kä South Sudan. Inɔ ca lo̱k ɛ ji̱ Equatoria dörkiɛn diaal ca lo̱k ɛ tɛɛt kä lo̱k ji̱ ɛ dör in kɔ̱kiɛn. Nhɔk ɛ ja̱a̱ŋ kärɔ̱ ti la ja̱a̱ŋ bɛr kɛ dhɛl bä. So mi Riɛk Macar mëëdan mi tuɔ̱ŋ ni ɣöö ba ko̱r lat cɛ lat ni ku plan. Ni ji̱ Jubɛ cɛ dee jiɛn dee ji̱ Salva jɛn dee rɛ bar ji̱ Jubɛ mi dee ka̱c raar dɔ̱ jɛn diaal riabɔl ɛn tɛm mi tëë nɛy tëë naŋ ti tekɛ resistance. Inɔnɔ mi nyuɔ̱th ɣöö nɔmɔ nyuɔ̱th jay ɣöö ci rebel kä ram mi thiec ni election kä bä rɔɔdä lic by election lat kä ca gɔ̱a̱r kä constitution la temporary constitution ya lat mi la transitional mi wa dee na liɛp kä jɛ, so ca gɔ̱a̱r thi̱n ba after 4 years ba election ba lat at the right time. So cu ko̱r cu tuɔɔk ku la nɔ by election ba ku la dee na ku la wä thi̱n kɛ 2015 ki 14. Inɔnɔ ci wut i̱ cɔal Salva Kiir Mayardit cɛ cu lo̱k. Ɛ nyɔk mi bä kɔn kä IO nyɔk kä character ni dɔ̱diɛn IO. Nɛy ti la kɛɛp ɛ mi raan kɛɛp ko̱r kä nɛy ti ku kɛɛp ti la di̱i̱c ni pa̱ny in duɔ̱c kɛn mac. So thil nɛy ti ca min kɛɛp IO kä ba lar ca prisoner i̱ ca kɛ näk. Prisoner of the war. IO kɛɛp ɛ na bɛ kɛ lath kä sijin. Nɛy ti kɛɛp mëë da rɛy lɔɔkä. Rɛy lɔɔkä raar mɔ nɛy ti kɛɛp kɛ ka̱p ɛ nhiam wä Pajut. So nɛy tɔ̱ wä näk ji̱ SPLM IG kɛn wä nɛy kiɛn näk ba na kulɛ wä gɔny kɛ in which ɛ lat mi bec bec violation of human life. Näk kɛ na i̱ ba i̱ wä kulɛ wä gɔny kɛ raan di näk ko bi wä gɔny kɛ jɛ. Tik ran di̱i̱t kä cukɛ na wä näk nɛy ti kula nɛɛkiɛn ti ca kulɛ yiɛn ci jiay wä i̱ ba̱ny piny bä ko ŋa̱c kɛ nɛy mi nɛɛkiɛn ben ŋäc kɔn thia̱a̱p lat nɛɛkiɛn wä duɔth. Bi kɛn kɛ cu lɔ lony ci kɛn na bɛ näk. Nɛy tëë caŋ ëë tëë ca kɛp ka Akobo ɛ ji̱ SPLM IO. Ca kä woc tetdä dee jɛ Bor mëë wa dee jɛ Bor jɛn dee kɛc dee kɛ näk kɛ ɣöö lɛt ɛ la wä kɛ ji̱ tɛr cikɛ yɛr kɛn ŋa̱t kɛ ɣöö jiɛ jɛ Bor cɛ lɛt ti diaal lat kɛ ti. Ɛ jɛn IO, but IO kä political party go̱o̱r ni citizen ni. Inɔ cɛ go̱o̱r ɣöö näk ɛ citizen, go̱o̱r ni citizen bi kulɛ wiaa nɛɛk. So cɛ citizen cɛ käp. Cɛ kɛ ka̱m ji̱ Ethiopia. So nɛy tɔ̱n tämɛ ka tekɛ ji̱ Ethiopia diɛ ca wä lony ci wä kä Salva Kiir Mayardit kä kap wä ko̱r cikɛ na näk. Inɔ so kɛn tɔ̱tɔ̱ mi lät kumɛ kɛ kumɛ nɔmɔ ɛ kumɛ nhɔkɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi nyuɔ̱n ɣöö ji̱n gar ji̱ ram la guic ɔ dɔ̱ cɛ fail. So bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö kumɛ nɔmɔ kɛnɛ fail. Kɛnɛ fail. Kä mɛn bi ŋa̱c nyɔk. Ɛ cäŋ ca Riɛk Macar yiɛn ci bi cu car mɛ a Riɛk yiɛn ɔ ci kumɛ fail. Mäktäm tëë lat kɛn diaal West country in diaal tɔ̱ te te IO thi̱n te liaison office ni thi̱n kä Western world wanɛ mɛn Australia tëë kɛ te country ni bä IO thi̱n. So gua̱a̱th tëë thi̱n i̱ ci te ni Riɛk Macar thi̱n. Nɛy ti kɔ̱kiɛn thi̱n ti lät thi̱n ɛ maktab diaal tɔ̱. Ɛn ɛ maktab tëë kɛ buɔɔdɛ, te maktab kɛ buɔɔdɛ. But ku kɛn support in jɛn the same ideology kä ba Gat Macar ba lony. Bar min ɣöö yɔ yi̱n wi̱i̱ wi̱c bi jek ɛn gua̱a̱th kä country kä ŋa̱t kä South Sudan. Guäth ŋuan ri ŋa̱t state ni ŋuan tekɛ thi̱n ti jɛ SPLM IO thi̱n kɛ ɣöö kakä Equatoria. Kɛn ti gua̱a̱mɛ kä Jɔŋley, kakä Malakal. So kakä Raŋ ko̱ tekɛ kä both. Mi nyuuth ɣöö thilɛ gua̱a̱th thilɛ kɛ thi̱n kakä Bahr el Ghazal bä cikɛ tɔ̱ ro̱o̱diɛn kɛ ɣöö ci kɛn jiɛɛŋ mat thi̱n cikɛ political party kɛn ɣöö päl. So ja̱rɛ South Sudan kä ja̱ raar ala mi nyuuth ɣöö pɛrɛ kɛnɛ ruec in te kuäärä. Ɛn gua̱a̱th ɛn dee disappear kɛ jɛ gua̱a̱th bɛɛr nan dee tam bɛɛr dee nam mi go̱o̱r ni ɣöö ba disappear ci mi lät Salva. I̱ dɔ̱ daa disappear ɣöö Salva Kiir Mayardit ŋi̱ethɛ kui̱. Ŋi̱ethɛ kui̱. Ɛ jɛn la ɣɔn ɛ jɛ ci party mi dee lɛ luaŋ ko̱ cɛ expand cɛ wee everywhere kä ca recognize ɛn gua̱a̱th tëëk cut thi̱n. Inɔ mi nyuuth ni nɔmɔ mi ji̱ ram mi lɛɛl ciɛ dɔ̱ bɛ fail mi kueth ko̱ dɔ̱ guic i̱ cɛ fail. Kä wurɛ ki nyimaar nyɔk ca̱r agɔaa kɛ ɣöö cɛŋ kɛl bɛ pa̱a̱th bi wä cuuc kɛ ɣöö kɛn ti la̱t kɛ social media ti jɛn guic yɛn ala raan tɛ nɛy ti thiac mi kɔŋ cuɔr alɛ mi ben mi wä cɛŋ i̱ mi cɛ rɔ man ŋa̱t. Kɛn video ni kɛ tëë ra kɔn ka nɛ la nööŋ ni guay kueth ma kuec luɔth thi̱n kä cɛ rɔ wä nhiam ram mi kueth wee nyuuth nhiam ni kä jɛn ram mɔ guan kackɛ. Inɔ ɛ la mɛn ci lat cɛŋ kɛl ci mɛn ci lat jɔr mi succeed mɛn gɔaa social media ba buar ba wa̱a̱ raar bi rɔɔd bi nɛn tëë jiɛk tëë lɛt. So ko̱n a go̱o̱rɛ jɛ yɛn bia tin lät yɛn kɛ bia kɛ minimize ko̱n ɛmɛ a political party. So ci bi gɔaa ni wä bi naŋ a la personal tëë nɛy ti mi ca wee lueek raan tämɛ a wä duany raan mɛ lät ɛmɛ jiɛk gula rɛɛpɛ ni jɛ. Bɛ rɛp kä bɛ dee lɛ la personal kä ram lueek kä ram lueek. Lueek ni ji̱ kɛ ŋɛc jɛn ɛmɛ party puɔ̱nydu puɔ̱nydu irun ji̱n party di̱t ni jɛn kä puɔ̱nydu. Kɛ bi li̱w ba dee gat lɔr wec thi̱n. Kä history ma läti bɛ gat wä jek bɛ nyaat wä jek. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti jiɛk. Inɔ jɛn go̱o̱rɛ jɛ ji̱ raan ti kɛ chance la bi kä well window wanɛ. So bi dhil kueth pa̱ny bi kueth, of course kɛ kueth na mi ci kɛc ci lat kɛ lat ti duɔ̱ɔ̱r kä cɛ wä lɔc nath. Dee humanity dee a wä riak so dee gak mɛ lan a gak. Duŋni ɣöö bi kueth kä ti kɛ reason mi ci ram min kueth mi cɛ ben bä cɛ ben kä life du dee ji̱ jek dee te reason tin jiök jɛ min kueth ji̱ kɛ jɛ ɣöö ci nɛmɛ lɛl nɛn mi jiɛɛk kä lat ji̱ ji̱ kɛ ruac kä ci ruac ci nhɔk. Ɛnɔ ci bi kueth without reason. Cɛ tam mi kun a ben kä ɣöö Gat Macar min ku yɛn kueth kɛ cɛ ŋu lɛl thil ran reason mi thuɔ̱k daa jɛn wee nak ɛn na Gat Macar kulɛ thiec kä nak ɛn na kɛ ŋu. Ɛn ɣöö lar jɛ bä rɔ cuŋ da̱a̱r kä kɔn yɛn diaal mɛni yɛn ila bä kä social media la ben kueth kä mi cual kɛ tha̱a̱ŋdun kua̱r kuäär go̱r yɛn ɛ thi̱n a. Kua̱r di kuäär mɛn go̱r ca i̱ lo̱k di nhɔk nɛ diaal ca ya nhɔk nɛ diaal ɛ cäŋ kɛn lat ni tok bä la tëë nɛy ti lo̱k. But yɔ mi ci chance ɣöö jɛ kuay election jɛ ki jɛ mɔ ɛ ko̱r bi dun jek ba ruec di ba lɛ wä guic thi̱n kä bi nɛy tɔ bikɛ te ni dɔɔr bä bi ci kɛn bi nhɔk. You know. Thilɛ wec mi thil riabɔl. Mɛni Western world bä tëë nɛy lo̱k kua̱r dun ɣöö kɛn dundiɛn ku lɛl la mi gɔaa mi demonstration thil ram nak thi̱n. Ci nɛy diaal kuäär ɛ nhɔk in diaal ji̱ wec kɛɛliw. Ɛ jɛn di rɔ pa̱a̱r kɛ jɛn ram mi kul lar ɣöö bä rɔ cuŋ mi kɛn a jiö canɛ ka̱c raar yɛn ɛ ti yɛn nuɔ̱ɔ̱ri canɛ ka̱c raar banɛ wä ben kɛ ko̱r. Lar ni puɔ̱nydɛ ɛ Riɛk Macar bä rɔ rɔ cuŋ ba yurä kɛ ji̱ Junub Sudan diaal durɛ jɛn 104. Kɛn wee bä wä lɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɛn wee yɛn nuɔ̱ɔ̱ri yɔrɔ kɛ. So mɛ kua lɔ näk nuɔ̱ɔ̱ri Salva Kiir Mayardit kä cɛ Riɛk juɔc dɔɔr. Ci duŋ rikä. Näkɛ ni kɛ mi ti lɔc ni wen mi la ni a lät yɛ mɔ 91 ɛ cɛ lat kɛ thok den kuäär ɛ jɛ näkɛ na. Ci duŋ Riɛk Macar kä ci duŋ SPLM-IO. Ɛ nyɔk mi ɛ duŋ mi go̱o̱r ni SPLM-IO puc. Cɛ mɛ go̱o̱r wä dee disappear. Why ŋu la guäth dee ni a gɔlɔm bä wä bok ni guäth ni te mɛn thi̱n. Kɛnɛ gaat. Kä dee ku kɔn kak ni dee yɔc dee cu riar dee nɛy ri ben jiö bia ben kä ya bɛ nak. So nɔmɔ kɛn all the combination factor tin nyoth ɛ gɔaa ni ɣöö mɛn lät wut yar Salva Kiir Mayardit cɛ woc kä ŋa̱t kä ɣöö ɛ raan ram lät la raan kumɛ. Cɛ naŋ kä ɣöö raan cieŋ mi raan wec mi kulɛ bɛ näk ni do̱r la yiëëth kɛ do̱r yɛ mi la na yiëëth wi̱i̱ni. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ bɛ wä lɔcdun yɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ gɔaa kä bɛ wä lɔc ram liŋ thoŋ nuɔ̱ɔ̱rɛ ba mi gat jur kä mi rɔ̱diɛn. Ɛ la Salva Kiir Mayardit cɛ na piɛth kui̱ ti ci tha̱a̱ŋdiɛn ci kɛn bi mal lɔ ria̱a̱r bikɛ na yath kɛ gua̱a̱ bäär. Tɛɛt kɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ tekɛ ŋu? Tɛɛt kɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kä nɛy ni te mɛn ŋuan ci kɛ kuɛn ɛlɔ̱ŋ. Especially kɛ ji̱ Nasir ci kɛ rɔ kuɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä ci kɛ kuɛn ɛlɔ̱ŋ ji̱ Fangak bä diɛɛw jɛ. So thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö nɛy ti kuän jɛn ɣöö tekɛ very strong relationship gaat nyiir ɛ kamnikiɛn kä cɛ kɛ moc duɔ̱ɔ̱r ni tɛ̈ɛ̈. Tɛɛt Makal in daan tëë nuɔ̱ɔ̱r mi ci min kɛ Makal in mun nuɔ̱ɔ̱r thilɛ jɛ. Makal ŋa̱c jɛ mun tɛɛt. Kɛn tɛɛt Makal gua̱a̱c a wä ben ba mac kä tɛɛt ɛ ja̱a̱ŋ. Ku na lɛ woc mundiɛn yɛn wiaa go̱r wiaa kä nuɔ̱ɔ̱ri wiaa yiëëth ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ca mɔnkun mac kä wa wä mac kɛ mun guamɛ nɛɛkɛ cɛ na jiök nɛy ti mac mun ti päläkɛ ku na lɛ wä use kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ wee tɛɛt kuɔth kɛ nuɔ̱ɔ̱ra. Ku wi̱cdiɛn lɛ woc ku waŋ tɛɛt lɛ woc kä wä dee gui̱n gua̱n tɛɛt yɛn mac mundiɛn la thok ku lɛ naŋ kä nɛy ti thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. I̱ köö nyiɛɛr kɛ nɛy ti bi kul la tɛɛr ti bi ko̱r kul rɔm thi̱n mi wa fail ɛn ja̱ŋ. Kɛ wee la ja̱ŋ Salva Kiir Mayardit. Mëë ja̱ŋ fail i̱ ja̱ŋ nhɔk nööŋ kɛn gaatkiɛn ci kɛn ko̱r nuɔ̱ɔ̱r nhɔk. So jɛn kuɔ do̱r mi la nööŋ bɛ naŋ. Cɛ bɛr nyɔk nööŋ cɛ jäpɛ cɛ kuɔth kɛ lɔw nyɔk jäpɛ kuɔ te ko̱r lɔw ni wun bala kɛn tɛɛr ɣɔk ɛn ta̱mɛ go̱o̱r wä naŋ ɛ jäpɛ ko̱r bi jäpɛ cu te tɛɛr kɛ lɔw cieŋ wä ko̱r mɛ wä thuɔk. Bi lɔw te kä wä beri bɛny wä lat mi wä jäpɛ duɔ̱ɔ̱r lat wee lɔw ŋak thi̱n la thuɔk kɛn kɛ luäk. Bɛ mut kap rɛy jäpɛ. Bɛ jäpɛ wä da̱k kɛn wä thuŋ duɔ̱ɔ̱r bi jäpɛ wä luny jɔk nyɔk bɛ lät ɛmɔ bɛ lät. The same to tɛɛt bä ci wä thuŋ tëë duɔ̱ɔ̱r ji̱ Fangak mi ci wä mal thuk. Kɛn tɔ̱tɔ̱ nööŋ kɛ Salva Kiir Mayardit but ci ŋa̱t dee ci SPLM-IO cɛ kɛ lät. SPLM-IO ɛn tämɛ ci raan dee mi kuɔth kɛ raan ji̱n ŋak wer go̱r mundu kɛ ŋak kä ŋak mëë mundu ka̱n ɛŋu ci a luäk ɛ ko̱r nɔ. Tɛɛt ɛ ko̱r ko ɛn SPLM-IO go̱r ɔ bä kum bɛ gɛr. Ɛn gat South Sudan mi go̱r ɔ dee jɔny bɛ jɔny ka thi̱n gat diaal. Ram go̱r ɔ wëë dɛy kɛ. Ɛnɔ jɛn kuɔl a pɛlɛ nɛy ti ɛ kɛp tɔ cäŋ kɛp ɛ ko̱r a kɛ di̱n lɛl cu civilian thilɛ mi dee SPLM-IO lɛl civilian nanɛ lɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ëë kukärɛ lɔ bɛ ri̱t kɛ jɛ bɔk kɛ ko̱r ëëdan ëë ci dee cop kä Jubɛ mëë thaar. Mëë ko̱r dee cop Jubɛ mëë jɔc ci dee ci rɔw cɛ wä ŋɔac ni ci thar wä piɛm kä gua̱a̱n te gaat thi̱n kä UNMISS. So cu ji̱ SPLM-IO cu ri̱t kɛ lo̱k kɛn wä bikɛ civilian näk. Dec puɔ̱nydɛ mɛn kula dec kumɛ jɛn kula la riabɔl always in the country. Kɛ jɛn näk caabɔ ɛ jɛn thil nɛy ti yiɛn wä jɛ raan kɛp raan IO bɛ näk kä front line cɛ yiɛn. So jɛn lät criminal activities. Wëë na näk mɛ gua̱a̱th dääp kɛ tëër dääp kɛnɛ citizen kɛ. Wëë citizen sɛt i̱ kä na̱k ɛ bikɛ rɔ kulɛ bar ba dääp kulɛ riɛt kä nyaa Salva Kiir Mayardit. So kɛn tɔ̱tɔ̱ cikɛ ti dee lat ɛ kumɛ dee kulɛ lat rebel ti dɔɔr kä thilɛ kɔak. Ɛ kɛn ku kumɛ a ji̱ kɛ lɛ lat ɛ ku yɛn lɛ support dɔɔr thil mi bi pa̱a̱th kä ji̱. So kɛn tɔ̱tɔ̱ no̱ŋ kɛn a ji̱ failure ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Köökɛ ti jiäk. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kuäär system a kɛl. Ala thil ram dia kuäär thilɛ country president mi lɛt presidential kä rɔ a cɛ tekɛ support somewhere else. Tekɛ country in di kui̱ support. Salva Kiir te ya lo̱k country in di ŋuan. Mɛ mi gui yɛn wä la wëë kua wëë guam mɛ mëë wëë kä Ethiopia. Mɛn ba nhɔk ɛ ji̱ Ethiopia ca bi nhɔk ni wëë dee na participate directly la team ba luäk ɛ nɔw. But ba nhɔk ɛ tam Ethiopia thil jath ba jath kan kä jɛ. Kɛ mi ci Kuoth na luäk ci na yiëk duaar mi kuak luaŋ gaŋ i̱ cɛ ɣal de pal ɣöö ŋä näk bath na dee ram rɔ ben moc to̱o̱kä. Ma Salva ram mi cɛ resource cɛ kɛ gaŋ kui̱c ɛ resource lot kɛn ŋu kä gaŋ diɛn i̱ ŋu la benefit thi̱n. Duni nyuur wi̱i̱diɛn ba näk ɛ näk ɛ na ɛn raan bɛ ben bɛ a kaŋ bɛ rɔ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi di̱i̱t mi bi country dee wä develop. Inɔ so kɛn tɔ̱tɔ̱ yɛn cua SPLM-IO cua kueth kä cua Gat Macar cua kueth jiɛk kɛ yɛ. Kɛ irun bɛ raan wä kɛp ɛn ɛmɛ. Inɔ. Kɛ ci dee mi dɔ̱ŋ kä Western world a ci wä kä South Sudan, South Sudan bɛ gɔaa kä bɛ gɔaa ni kɛn a jɛn SPLM-IO. So mi wee gɔaa kä SPLM-IO bi wä kuäärä bi kɛn wec wä la̱t. Ɛn cɛ bi kɛn ci bi wä jal thi̱n kä ti kua record kä social media kɛ ti te thi̱n ti ca wä pal. Inɔ cäŋ ca i̱ dia pal kɛ nɛy ti kɔn tekä parliament kä pal jiɛ kä i̱ kueth ɛlɔ̱ŋ la ci rɔ lɛ luɔc many time. Kɛ duɔ̱ɔ̱r mi lɛ di ni ciaŋ ɣöö lɛ di intentionally. So ba video ni ba record nɛy ti pɛl pɛl ba tɔw. Cäŋ kɛl ba kɛ play. Kä ba kum influence ni ram mɔ mi ɣöö South Sudan kap jiɛ. Mi cia succeed kɛ ɣöö ji̱ ram mëë dan i̱ la ya kueth mëë kui̱ simplify kui̱ ca leny. Luek ji̱ cɛ luek nath cɛ nhɔk. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti bɛc bɛc. Mɛn dɔ̱diɛn la rɛ ŋuɛ̈ni tin tekä Maiwut. La nɛmɛ wëë kä yɛn ŋuɛ̈ni diaal tekä Maiwut. Yɛn ŋuɛ̈ni cie waw kɛ ŋuɛ̈ni yɛn, yɛn ŋuɛ̈ni cie cany wëë yɛn kɔɔr kɛ ŋuɛ̈ni thiɛn cie ta̱a̱r. Ɛn mɛn dee lar yɛ jɛn wuni yɛn tëëkɛ mi ba yɛn. Ɛn cɛ nɛn tëë warɛgani ti cia gɔ̱a̱r kɛ kui̱ commissioner mɔn pay kuany. Ɛn ɣöö commissioner ca tha̱a̱ŋ nath kɛn ca nɛy tin ŋuan kɛn ca dee päl majority right and minority rule, yes, of course, tëë thi̱n. But ɛn cɛn bi kulɛ ruac thi̱n nɔmɔ kɛ ɣöö commissioner thilɛ consent kɛ jɛ raan wä kumɛ, ji̱ kumɛ thilɛ mi lat kɛ kɛ ba ruac yɛ yath use ruac kɛ ŋuɛ̈ni ti ŋot piööc ci raan ŋot nhiam. Ɛ la kɔn mɛn görkɛ kä Maiwut ɛn tɛ görkɛ ni ɣöö bɛ lia̱a̱ bɛ ben, lia̱a̱ bɛ ben kä Maiwut ɔ mëë la na lät yɛn mëë thaar la Salva Kiir Mayardit thil ram nhɔkɔ. Thilɛ mɛth. Mɛth ɛn ram näk däman. Mi näk dämuɔɔr bi yɛn mɛth kɛn guam mi yɔc dämuɔɔr näk yɛ dämuɔɔr li̱w bɛ ilɔ duɔɔp dee näk. Ɛnɔ. Mëë thaar kɛn mëë thaar kä jɛ. Kɔn ram moc bieyni luaal bi na ben kiɛt kɛ kɔn nɛ Salva Kiir Mayardit. Mɛ cɛ ŋa̱c jɔ ci kɔn kur ku dhɔmɛ ku kɔn jal kɛ bieyni luaal dɔl kɔn nuɔrɛ kɔkiɛn. Ani cɛ minister ben ku kuany kä Loŋ Cuk. Cɛ nyan nath yaŋ cɛ kuany kä Loŋ Cuk, cɛ Ezekiel Lol Gatkuoth cɛ kuany kä Loŋ Cuk. Cɛ nɛy tëë kula cäŋ ni ciaŋ kä lɛl nuɔrɛ kɔkiɛn cu kulɛ päl. Kulɛ kuany ni wec ëëdan ëë kula wec IO mëë ŋuan ji̱ IO thi̱n kɛ wec ciɛ rɛŋ pay dhal kɛ mëë dan kɛ ji̱ IO. Kɛn diaal kɛɛl kɛ thia̱a̱ŋ bar. So jɔc ëë ciɛ ja̱a̱n ci ɣöö kuɛth thilɛ gua̱a̱ bä päl kɛ. Lakin wee kä yɔm bikɛ na mak ba kä wä joc bikɛ loc ni wi̱i̱ kiɛɛr kä dhi̱n kɛ. Mëë tiath ɛmɛ ben rɛy ciɛ rɛŋ kärɔ ci jɔc cɛ nɛy ti ŋuan ca wä ben tiath kɛ yio̱w ci na thia̱y. Kä ciɛ rɛŋ kɛn ŋuan kɛn tɔk yɔm. Ci yɔm la puɔ̱ny ma thiaŋ cɛ pen kä a ji̱ nyɔk. So ca minister diaal ti dee kulɛ kam yɛ ko̱ yɛn dee mi̱th kɛ nhiam tɔ mi lät yɛn thuɔ̱k ca kap ca naŋ gua̱a̱ mi̱th go̱r ko̱ bia kulɛ thiec ci mëë dan ku yɛn rɔ thiec. Gat rɔ kɔn lan wä kum. Mi thɛm bä kam kɔn ɛ kä bi na nyieny kɛ ci kɛ ji̱ yɔam kɛ ci kɛ minister diaal kan. So go̱o̱r ni wä dee ka̱n tin daal wä dee rɔ nak kɛ rɔ dee na yɔ tɛɛr tɛɛr kɛn tɛɛr tɔ̱tɔ̱ dee ko̱r ram thi̱n kɛ gua̱a̱ bɛɛr. Ala yɛn tiɛɛt ɛ mistake ɛ dan ɛ ca lat wut i̱ cal wi̱c ŋa̱t ɛ wi̱c can ŋa̱t ɛ Ko̱r Cuɔl Gɛt. Tiɛɛt ɛ jɛ yɛn dor da̱ŋ diɔk ti kɛ Gaa-jaak yɛn thiɛɛŋ kɛ cieŋ ca̱a̱ny kɛ cie waw kɛ jɛn. So tiɛɛt ɛ yɛn dor da̱ŋ diɔk tɔ. Mistake ɛ dan lat jɛ mëë dan te cie waw tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö kualɛ wä kɔ̱ŋ ni ram mi ci ma raan community kä. Commissioner mi kuany kɛ community. Thilɛ mi naŋ dec ni thi̱n. Ɛ kɛn dee raandiɛn kuany mi cɛ raandiɛn duer dee ku dee cɔl ɛ maktab dee ben jiö yɛn ram mɛ cɛ kɛn cɛ rɔ liŋ kɛ ni ɛ duɔɔmɛ nɛn tämɛ göör ram mi dɔ̱diɛn. Cu ko̱r raan kulɛ kuany kä jɛ ram mi kuany ɛ dee kädɛ kuël ɛ naŋ wi̱c kɛ buɔ̱m. Jiök jɛ thi̱i̱t ŋa̱t ni ji̱ wec i̱ raan ɛn ɛmɛ mɛn cɛ dui̱r ɛŋu cɛ duer cɛ plan ɛ gɔaa kä jiök ca jiök kä ca ram mi bi wec ko̱ ram mi ci dic raan wec mi la̱t kɛ nɛy kɛɛl. So bakɛ nhɔk ni ram mi wä la̱tdɛ la̱t ɛ gɔaa kɛ wec. Ci nɛy ram mi ci nɛy kɛn ɛ kuany ci nɛy bi nhɔk cu raan wi̱i̱ kuɔk thi̱n ɛ buɔ̱m ɛ mi na yiëth kɛ tuɔk ji̱ jɔk kiɛɛr ɛn ko̱r. Kä jɛ kɔk Sudan kɛnɛ wi̱i̱ tin kuëëni jɛn gua̱a̱c ɛ tuɔɔk duɔɔk thi̱n. So cuɔ̱ɔ̱ŋdun mëëdan. Mëë ca cu bɛ riöp. Cu can cu tekɛ ɣɛɛ bä jiɛɛn tekɛ ɣɛɛ duŋdiɛn gul kɛn lan wän teer kɛn kuäär kɛnɛ ko̱r col. Go̱o̱r ɣöö dee gua̱a̱k ko̱r col ka̱n kä go̱o̱r col lo̱k ko̱r col. So ci jɔɔc gɔaan ɣöö cu can mëë cɛ cu guic cu kac kui̱ cu yi cu naŋ kä ja̱. Na ku yiëth te ko̱r col ja̱a̱ni. Ani ci jiɛɛn cɛ wä kɛ ja̱ŋ te ja̱a̱ni wi̱i̱diɛn kä Mathiaŋ. Lät ni Mathiaŋ kä. So nɔmɔ miɛrɛ jɛ gɔaa yɛn wuni. Can yɛn ŋuɛn wi̱dun kapɛ piny carɛ gɔaa. Ɛ lia̱a̱ ci luny wi̱i̱dan kɛ duɔ̱ɔ̱m jiääm ban li̱w ɛ kam bɔr. Li̱w nɛ la jiay ɣöö la ban rɔɔdan riɛt kui̱ kɛ la nuɔɔrä ban yiëth kɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛ lia̱a̱ gɔaa nɔmɔ. Kɛ ɣöö bi cu li̱w la gaŋ ni yaak. Ala ja̱ŋ mɛ nööŋ ni yaak thilɛ mi dɔ̱diɛn. Wi̱c can ëë cia kuany ɛn ɣöö diaal kuäär ɛn ca bin luath ca bin woc ca wä gakni ɛ Jubɛ ca wä yuɔr ɛ piny wi̱ni ca lɛ lɛ la minister kä cɛ bär cɛ luny kä mac wut cua ja̱ŋ kulɛ wä nööŋ kualɛ bɛ lath ja̱ŋ ëë lat yɛ mëë thaar ja̱ŋ ɛ bɛ yɛ lät kä duɔɔr mi jiɛɛk. Ca ja̱ŋ kulɛ bɛ nööŋ guayɛ te wi̱c can thi̱n. Ci jɛn ja̱ŋ ni naŋ na ko̱o̱r cɛ ŋi̱i̱c wëë na ja̱ näk ro̱o̱diɛn kä ro̱k ɛ thiäŋ ba te thil yɛ tɛr kɛ kɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn ku ja̱a̱ŋ kɛ lat ku kɛn gaat kiɛ lɛ tɔ̱ kua gaat kɔn lɛ bɛ näk. So bɛ dee lo̱ ba ku näk ni kɔn kärɔ. Why ɛŋu i̱ kɔn cɛr ɛ ko̱ can rɔɔdan näk ɛ jɛ ko̱ gua̱n tɛr. Ɛŋu ca rɔɔn ɛmɔ yɛn nɛy ti ŋuɛ̈ni ti ji̱ duun ɛ gɔ̱a̱r master degree ni. Kɛ ŋa lɛl thil gɔ̱rä kɔn gaa jak tin te kä Ethiopia tin thiek kɛ Ethiopia. Ciɛ waw tekɛ master i̱ ŋuan ciɛ ca ka thi̱n thiɛŋ ka thi̱n. Kä kɛ nɛy ti gɔ̱rä la ji̱ South Sudan ti la duran ya gɔ̱r kä Ethiopia cikɛ thuɔ̱k kɛ degree ni kiɛn ka thi̱n. Ji̱ may wut so ŋut ti duɔr in dhal ɔ dee näk ɛ ŋa̱t nɛy ti näk kɔn. Ɛ wut i̱ cɔal Lo̱l Gatkuɔth at that time kɛ ɣöö nɛ kɔn politician tekɛ ŋa̱t i̱ ca thaak raar cikɛ nyuur. Thil lät ɛ jɛn ci pɛl kɛ kä mɔ ca jiöth kɛn liŋ. Ciɛ ca ni te wi̱ni ciɛ waw ni te wi̱ni thiɛŋ ciɛ ta̱a̱ ni te wi̱ni ca kɛ sideline. Ci duɔɔr cɛ lɛ wä kä ji̱ loŋ cuk. Ci kɔn dɔth baaŋ. So ci mi dee cua lat kä social media kä bia pɛl jɛn ɣöö mi ci yɛn ŋuɛn mi cia guic jɛn ɣöö cia waŋdun kulɛ cia ŋa̱c näk na rɔ baŋ. Kua na la bi näk kärɔ ram mi gua̱n tɛɛr mi bi na nyɔn mat kɔɔr cɛŋ kɛl kuan guic ni gua̱n tɛɛr. Puɔ̱nydɛ ja̱ŋ a jiök ni ɛ wur rɔɔdɛ wä pak a wir. Bɛ wä. Kömi yɛn duɔ̱ɔ̱r lo̱k kä mac wut in da̱a̱n bia rɔ kɛp kɛɛl so bɛ jɔɔc ca bo̱o̱ nhɔk ji̱ lo̱ŋ cuk ci rɛŋ lo̱k kɛn ja̱a̱ŋ. Dhal ni kɛ tekɛ däär kä dual kɛn kɛ yɛ. Kɛ la kɛn a guiy dee yɛn kɛ ŋak ŋo̱o̱k kɛn ŋa̱c ci mac wut lɔar i̱ ji̱ kɛ ko̱r ŋuɔk mɛ kɛn wä bi kɛ ko̱r ŋuɔk bi ja̱ŋ den jɔɔc raar bi ja̱ŋ bɛ wä bɛ rɔ kui̱th bɛ loc kä a daar. Ban lɔ duɔ̱ɔ̱r ɣöö lan. So nɔmɔ jɛn mɛn dee lat yɛn ɣöö lat jɛ cua lät ŋak nɔam bia yiëth kärɔ. I̱ kɛ duŋ commissioner kä ŋut tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ kuɔth go̱o̱r nɔ ba wi̱r wut lɛ ram kɛl ba nak kɛ tɛrɛ kɛ cɛ rɔ bi jiɛc li̱th nɔ bi naar thuk ji̱ mac wut kɛ mi thɛ thar kɛ Salva Kiir mi go̱o̱r ɣöö ku power ku dominate bi naar kulɛ cieŋ jiɛk cieŋ kɛl. Mɛl ni a lät yɛ mɛ kɔn ni ri tɔt lo̱k mɛ lat kɛ mɛ. Ɛ nen da köö cak ɛ nen köö ram mɛ ram jiɛk. Lo̱k kɔn diaal mɛ yɛn in ti kui̱di. Inɔ kɛ jɛ lo̱k in te symptom in te mi cɛ ŋa̱c in wä cia dee biɛt bɛ moc kɛ cam in dɔ̱ɔ̱dɛ na kuɔth. Minister mi kuany ɛ gua̱a̱ kɛl minister da̱r wä cɛ dee kui̱c köö dee kɛl lath kä ŋa̱t dee. Mi cɛ lo̱k li kuany. Gua̱a̱ nyan na dhɛɛl ɛ ka̱m ram mi dɔ̱diɛn mi göör ni ciek dee ciek lɛ ben kuany kä mac wut. Kɛn ɛ la̱t. Kɛn cɛ nyan nath kuany dee gua̱a̱ lo̱l ɛ göör ran kä mac wut dee thil ram mi gɔ̱r mi lo̱l kä kɔn. Kɛn ɛ la̱t ka thi̱n ɛ gɔaa diaal ni kut ɛ kä Jub. Go̱o̱r ni ɣöö mɛ cikɛ lɛ biɛt ɣɔn ka̱n te ni thil ko̱r ɔ cikɛ kum lɛ accept a bi jiɛt a ko̱r lo̱k kɛn ɣöö bi ko̱r tuɔɔk kä muɔc ɔ mi bi kɔn ŋi̱i̱th kɛ jɛ kärɔ. Mëë cɛ ŋa̱c ɛ nyan ni raan cɛ ja̱ŋ nööŋ ci ja̱ŋ yɛ ben gɛ̈r ko̱r kä bar wä naan bar cieŋ ka̱a̱ŋ mi nanan bar bal kɛ yɔm kɛɛliw. Wa baŋ tɛɛr mi ca thar ɛ ŋäc wa ja̱ŋ tɛɛr ko̱r mi näk ɛ ni nuɔɔrä kä ku nuɔɔrä lɔ näk ɛ rɔ. So nɛy ti ca wä luth tam banɛ kɛ jiäkni kɛ duer näk ɛmɔ. Kɛ ɣöö kɛn thiäŋ bar ben bikɛ kɔn ben mak ɛ mac wut kulɛ jiɛɛn kɔn wä kɔn thiäŋ bar mak ni ro̱o̱liɛn. I̱ kɛ ɣöö lo̱k kɛn wä ja̱ŋ kudiɛn i̱ ja̱ŋ wä kudun mɛ ci nɛ nhɔk ɔ yaak na mɛ yɛn bä nhɔk ɛ jɛ. Nɔmɔ mi thiec raar ɔ kɛ jɛ dee i̱ guic ɛ mi gɔaa. Ɛ duer Ɛn tɛɛ dɔ̱ jɛn woc ɛ lɛr kɛ jɛ mɔ. Naŋ kä ko̱r mɛn security guard ni kä Yɔm. Ti lɛt kä NGO ni. I̱ wiaa ko̱r mi ci wä ko̱r ba i̱ woc. NGO ni ti non-governmental organization kä jɛn kualɛ cɔl NGO ni kɛ jɛ kɛ humanitarian agents. Thilɛ kɛ ŋu ko̱r dee raan wä ko̱r pek kɛn wä kuany kɛn ji̱ kɛ pek lat in bi lat bi lat. Kä cua naŋ wa mi ci wä ba i̱ ben woc lät ɛ dec ni. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn cieŋ dee kɔn nhɔk ɛn ɣöö dee ben ɛ kɔn. So cieŋ tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ɛ lam mɛ no̱o̱ŋ ja̱ŋ kɛɛliw ɛ humiliation. But kɛ nhiam bɛ kɔn daap ni kɔn kärɔ yɔ kam kɔn kul te tɛɛri bi kɔn cu fail, bi kɔn cu humiliate. So gɔaa ɣöö bia wi̱cdun lɛp kä banɛ ben kä party mi cɔal SPLM-IO. Ku SPLM-IO mar ni nɛy diaal. Mɛni juɔɔr mɛni ja̱a̱ŋ mi tëë ja̱a̱ŋ go̱o̱r ben thi̱n bɛ ben thi̱n duni ɣöö ɛ party mi rial kɛn ɣöö ji̱ South Sudan bikɛ cuɔ̱ŋ a pɛr bikɛ luar kɛn diaal thil ram ba lar i̱ kuäär dee tekɛ ŋakä kɛn gaatkɛ ci lat lɛ Salva Kiir Mayardit. Nɔ kɛ jɛn nɔmɔ go̱r kɛ gɛr kɛ kɛ bi development bɛ te wanɔ. So agenda ŋuudiɛn dee lar la Lol Gatkuoth a ji̱ ram a tëë ti diaal tëë ti lat kɛ tëë kɔn. Lol Gatkuoth jɛn ci rɔ ko̱n nɛɛk kɛ buny ci mëë cɛ lat ni ba wä go̱rɛ wä border buny ci rɔ ko̱n nɛɛk kɛ buny. Moc kɛ bɛr kɛ mɛc näk kɛ na kam Gambɛl kɛ ni Itaŋ. Kä wä bɛr mɛ kɛ na rial kɛn ma kä na ma kɛn wi̱i̱ni. Ci mɛ go̱r kɛ pal kɛ Pul Dɛŋ. Pul Dɛŋ ti kɔn na thi̱n special kɔn nɛy ti tekɛ Maiwut ti kɔn kɛ ciem bi̱i̱ thi̱n. Ciem bi̱i̱ ti tekɛ Pul Dɛŋ kɛ nɛy kɔn. Kɛ ji̱ Maiwut. Inɔ mi lar jɛ kɛ riɛm kɛ ciem ca̱a̱ny kɛ cie waw. So ɛn cɛ dee gɔaa ni wä nakä nɛ kɔn guam mi kä nyuur kɔn guam kɛ ram mi kula gua̱n tɛɛr. Ezekiel Lol Gatkuoth ɛ jɛn bi tekɛ influence ɛmɛ bä mɛ nyɔkɛ län ɛmɛ mɛ cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä ci kɛn thil ci a wä lo̱k ci a lo̱k wä yɛn ko̱r cɛ lɛr woc. Cɛ wut cieŋ cany diec ɛmɛ cɛ nyɔk län dhɔk bɛ jiö naŋ na by force bi na cu yiëth kä ro̱diɛn bi na rɔ näk. So nɛmɛ ku la mobilization wä yɛ ko Lol Gatkuoth jɛn nɛ kɔn kɛn wut mi yal jaŋ. So ci yɛn ideology Lol Gatkuoth ci yɛn bi liŋ. Kä cia ruac jaŋ cia bi liŋ. So bia ben kä one umbrella la IO yɔ nɛy di bi ku duɔth la kɛ jaŋ. Cäŋ bia ran nɛ kɛ bi li̱w kui̱ bɔr but bi nɛy li̱w kui̱ IO li̱w kɛ kui̱ cuŋä diɛn kä wä go̱r ni freedom. So tɔ̱tɔ̱ dee lat yɛn ɣöö yɛn wuni. Lol Gatkuoth canɛ tiet gɔaa kɔn nɛy ti cɔal Gaa-jaak in general wänä kä luɔ̱ŋ cuk. Ti diaal jiɛk tekɛn diaal lät kɛ jɛn. Lät kɛ jɛn. Kɛ kɛn nɛy ti te kɛɛl kɛ SPLM-IG thilɛ mi ku kɛn respect kä humanity kɛ ŋäc kɛn thilɛ mi go̱o̱r kɛn kä raan gɛr ɣöö bi lät ni kɛ kɛ. Whether lo̱k yi ki nhɔk yi lät kä dictatorship. Kɛ duŋ kɛn duŋ nɛy ti lät democracy kali dee raan yiey nath luth kɛ dee ŋa̱c kɛn ti lät tɔ ɛn ɣöö dɔl na kä kuth na iruun kua election lɔ lat ba i̱ yurä kɛ ŋa. But kɛ ŋäc kɛn la nööŋ raan buɔ̱m ba jiöŋ ɛ ca i̱ ka̱m nɛmɛ nɛ duun la wä ba ka̱m ni warɛgak bi naŋ nɛ nööŋ nɛ nɛ ti yɔɔk kɛn lo̱k kɛn ba yian mac. Ɛ jɛ lät kɛn ti jiɛk ɛ tɔk ɛ jɛ mɔ. Kä ruec ca kɛn kä naak kɛ buɔ̱m. Ruec gɔaa ni ɣöö nhɔk ji̱ ɛ nɛy tin ruaac. Mi kɛn ni kɛ buɔ̱m la succeed pa̱ny kɛ buɔ̱m nɔ duun ɣöö la ŋäc yi naath thi̱n biɛm ji̱ cɛɛŋ kɛl i̱ te riɛk ba riɛk du cuɔt. Cäŋ ben gua̱n tɛɛr dɔ̱ŋ mi a ŋa̱c joc ji̱ di inäk kɛ nɛɛku tin te kɛɛl kɛ ji̱ wi̱c kɛ ɣöö la ji̱ tɛɛr te thi̱n duun nin ku la dual bat cikɛ munikiɛn thɛr i̱ kɛn kɛ tɔ̱w. Liɛp kɛ ɣöö cäŋ bi te riɛk lɛr ɔ ka gɔ̱a̱rdiɛn bi kɛn ben cuɔt. Gɔaa ni kuäär mi jiäki ɛn te i̱ gar ilɛ la ɣöö ruac kä nak a buɔ̱m. Jɛl raan a bä kä ben ko̱r ba kɔn däk ni na ba kɔn däk ni wec bi kulɛ bi nyuur la commissioner. Ɛ ca nɛɛkun kɔn juɔc dɔr ɛ a tiec cuath. Ɛn ni mɛm ku kɛ na cɔl jɔkɔ ɣöö la raan ben nyuur ku mi ji̱n nyuur baŋ rɔ bɔth lɔ näk bi na kulɛ ciöl kɔn kɛ joc bi tëëkiɛn cuath bikɛ lɛ nyɔk ciöl bi kuändiɛn ben cam. Bi mi̱th puɔ̱nydiɛn. So kɛn tɔ̱tɔ̱ mi kɔn guic kɔn nɛ kɔn cikɛ bath kɛ bath mi di̱i̱t ɛ duer. Duŋni ɣöö cuanɛ go̱r ni ɣöö ba kɔn bath kä ŋa̱t kä guic kɔn thil cɔr mi dee ram mi guic bath bath bi ram mi guic ɛ nhɔk. I̱ teni cɔr nhiam kuɔl te kɔr yɛn guic yɛn köök yɛn gɔ̱a̱r. Kɔn ca bath ciöör ti cɔr in thɔŋɔ. Kut Salva Kiir mɛ cikɛ cɔr jiök mɔ, we don't know. Mi ca ku wa muɔ̱cnɛ kɛ chemical ci ŋi̱eth yɛn yar mi ca luɛŋ kɛ. Mi jɛn ideology kä ci yɛn nuɔri cia ci mɛ la nyuɔri a lar ca bi luaŋ. Kɛn kua ta̱a̱ kä tëë mi di̱i̱t mi guic kɛn kä jiök mi kɔn guic mi dɔ̱k dual kɛ kɛ lɔ̱ŋ. Bi ŋa̱c kɛn, but guiɛ jɛ cikɛ cɔr a kɔn ca buɔth ram mi cɔr ni bi te ni cɔr nhiam bi ni te wɛŋ kul te kɔr cua nhɔk. So nɔmɔ dee lar yɛ kɛ jɛn my first time kä bɛ com ni wä la dunda gak yɛ kɛ lo̱k ma lat kɛ my wut. Inɔ bɔ wä ni kɛ loŋ cuk so cua lo̱l nhɔk. I̱ bɛ kɔn moc kɛ rik ti ŋuan ti bi dhɔran bi yar gɔaa ni ɣöö ri kɔn bä kä ɣöö banɛ rɔ wɛl kui̱ kɛl. Bi duŋ nath cua yiëth kɛ ja̱ŋ. Bɛ cu tek both side bɛ kɔn cu näk kä näk ɛ ja̱ŋ bä bɛ bɛc di jek. You know. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn dee la di tɔ̱ walɛ cɛn bi wɛ lɔŋ bia te mal.